Pada waktu dia kembang kerauh nuzul, ya, seturutan sambutan dah. Ya, seturutan sambutan kebetulan hadir. Ya, kebetulan ya hadir. Jari, gumbekna ampoq ndeq negirang hadir karena memang penugasan, ya, penugasan. Insyaallah lamun iti leq bale hadir. Ka waktun rapet kance tu pengurus leq ite, termasuk melet akhirne hadir. Sebenarne melet hadir ndeqne hanya leq ite, ndih. Leq beberapa tempat melet kita ya hadir. Angkaq leq Kumbang Keralo ya nuzul hadir, ya sambutan. Ya badaq tentang ya keadaan-keadaan ya, beru dengar tiang sekilas badaq nida kumbena pejerang hadir karena penugasan, karena ya terpercaya hampir setiap minggu ndeq nuah ngulu leq bale nah. Nggih, jangankan ida, kami tono leq baginya kan dah jarang dah nah hadir karena tugas-tugas nah. Ya, jadi alhamdulillah, beru Pak Kadus kacanu suruqne ya ngulu leq bale nah kan alhamdulillah hadir ndih. Jadi mudah-mudahan terobatin lah sebagai dari masyarakat secara leq Papondong Lauq. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jadi kembali kita pada nuzul Al-Quran. Peringatan nuzul Al-Quran ini sangat bagus dalam artian kita pada ingat ya hal-hal penting dalam Islam. Jadi ketika datang bulan Rabiul Awal, kita ngerayaang hari kelahiran Nabi, taranin Maulid. Ake tinget bahwa leq bulan Rabiul Awal taoq kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq bulan Rajab, kadang-kadang ngaraang ite Isra Mi'raj. Karena memang benar, leq bulan Rajab no taoqne Nabi Isra Mi'raj. Ya, jadi kita tahu bahwa peristiwa Isra Mi'raj sino kejadianne leq bulan Rajab. Tepatnya tanggal 27 Rajab. Yang pote ngaraang peristiwa Isra Mi'raj tengenang sebenarnya ya. Tenginget, ya ini penting. Demikian juga malam sini tanggal 28 ya bulan Ramadan. Ini malam-malam krusial, malam-malam penting ini. Ya 10 terakhir leq bulan suci Ramadan. Kita ngaraang nuzul Quran memang benar. Al-Quran sini turun leq bulan Ramadan. Ya, jadi mun bahasa ulama nyebut ya keterangan lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Mere basante tebebadaq leq generasi entene lebih bagus dengan cerine ketimbang tengedu ongkat-ongkat. Ya, jadi langsung ite ngaraang, langsung dia tulak badaq bija jarinte taoqne ya bahwa kegiatan te sine malam sine adalah peringatan nuzul Al-Quran. Ini pentingnya ya ke peringatan-peringatan hari besar Islam no terus te peringatin karena kenyataannya memang benar mere basante seberu bulan Rabiul Awal Maulid memang benar leq Rabiul Awal to Rasulullah lahir, sedangkan leq bulan Rajab ite Isra Mi'raj memang benar ya leq bulan Rajab no peristiwa luar biasa terjadi leq diri Rasul sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, nah berbicara tentang nuzul Al-Quran, cukup araq dua tepada renungang firman Allah. Yang pertama, Quran surah Al-Baqarah ayat 185. Ya, Quran Al-Baqarah ini surah terpanjang dalam Al-Quran. Ya, lamun te kita lebih 250 ayat, 2 juz setengah. Ya, araninne si ulama Quran no ashabut tiwal. Ya, aran ashabut tiwal. Araq empat istilahne, araq ashabut tiwal, araq aranne al-masani, Araq aranne Al-Mi'un, araq aranne Al-Mufassal. Ya, Al-Mufassal. Ape ne Al-Mufassal sine? Ayat si pendek-pendek Al-Mufassal aran. Ya, si paling pendek adalah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Hanya telu ayat, ndeqn lueq. Ya, bareng ape, Wal Asr, hanya telu ayat. Ya, kenene Al-Mufassal. Lamun kurang 100 ayat aranne Al-Matsani. Ya, mun te gitaq leq Quran kurang 100 ayat, kurang 100 ayat Al-Matsani. Lamun ukuranne 100 ayat no Al-Mi'un ngaranin. Sedangkan lamun panjang-panjang mare Al-Baqarah, ya, panjang-panjang lebih dengan 100 ayat no taranin Ashabut Tiwal. Ya, tao aran Quran dih Ashabut Tiwal. Nah, kan Al-Baqarah ni termasuk Ashabut Tiwal, artinya surah yang panjang dalam Al-Quran. Jadi Quran surat Al-Baqarah ayat 185 bareng Quran surat Al-Qadar cukup jari apa? Jari urean ataupun hikmah nuzul Al-Quran. Jadi Quran surat Al-Qadar ne Quran ke-97 di dalam Al-Quran, surah ke-97 yaitu Quran surah Al-Qadar. Apa yang firman Allah dalam Quran surat Al-Baqarah ayat 185 ne, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkumus syahra falyasum, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar," ila akhiril ayat. Wah, jelas suatane syahru Ramadan. Bahasa Arab, bahasa Al-Quran, syahr artinya bulan. Syahru Ramadan artinya bulan Ramadan. Ya, bulan Ramadan. Dalam keterangan nyebut ya, riwayat Ad-Dailami dalam hadis nyebut ya, "Ma sumiya bi Ramadan, ma sumiya Ramadan." Ya kumbe ne ampo taranin ya Ramadan, jawabne si Nabi nang yarmaduz zunub, karena Ramadan sine penghapus dosa. Maka ite mele bulan Ramadan berarti penghapus dosa. Ini yang keterangan hadis riwayat dengan Imam Ad-Dailami. Ya, sedangkan para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, bulan Ramadan, tercerita si sahabat aranne Salman Al-Farisi bercerita dalam kitab hadis sahih Imam Ibnu Khuzaimah, ya, Salman Al-Farisi bercerita bahwasana Rasul sallallahu alaihi wasallam le akhir Sa'ban berkhutbah. Ya, nyampeang tipaq para sahabat tentang Ramadan. "Ya ayuhan nas," hai manusia, "qad ja'akum Ramadan." Ya, dateng leq side pade Ramadan. "Syahrun ja'ala yaumahu siyamah." Tepiaq leq bulan Ramadan seno kenjelone tepiaq taoq te pade berpuase. Sedangkan malemne ngene tepiaq tene ibadah-ibadah. Ya, araq ibadah-ibadah si tegawe tersebut ya aranne tarawih. Syahrun, bulan Ramadan sine sabda Nabi cerita dengan sahabat Salman Al-Farisi, syahrun yaitu bulan syahrus sabar, bulan sabar. Makanya ngajar ite sabar. Nggih. Jadi selama puase wah 28 jelo ya tesabar. Ya, yang disebut ya syahrus sabar. Bulan Ramadan ini bulan sabar. Wa saubuhu as-sabru saubuhul jannah. Sementara sabar sino pakaian surga. Sai-sai sabar, ino pakaian surga, yang udah pakaian surga. Berarti lamun ndeq te sabar, ndeq temu pakaian surga. Keterangan hadis nyebut ya bahwasana bulan Ramadan sine taranin ya bulan sabar. Ya, sedangkan sabar sine saubuhul jannah, sabar sine adalah pakaian surga. Syahrun musawah, termasuk bulan Ramadan sine bulan pelipur lara. Apa aran pelipur lara no? Ya, bulan Ramadan sine bulan pelipur lara. Tene taoqne timbul semacam apa arane, semacam petunjuk, semacam penyesalan. Nyesel aku ndeq ku pacu. Ya, nyesel aku gawe ini. Jadi aran ini syahrul musyawah, yaitu bulan pelipur lara. Ketika te pada merasa bersalah, silahkan ngendeng ampun tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika nengke te pada sadar, tene taoq te bersyukur. Yang pernah sebut ya si Nabi bahwa bulan Ramadan ne syahrul musyawah, yaitu bulan pelipur lara. Dan bulan Ramadan, sabda Nabi, syahrun, yaitu bulan, yazdadu fihi rizqul mu'min. Bahwa bulan Ramadan sine bulan rezekine dengan beriman. Rezeki dengan beriman, be rezeki dengan beriman ne, mun te gitaq secara dua ya, zahir secara jasmaniah, lailah, leq bulan Ramadan ne te gitaq, wah dane ngimel, muncul ruan berbagai macam makanan. Ya, ndeq tuah gitaq-gitaq model ne. Be muncul macam ruan. Taoq terang kolang-kaling. Ya, sugul, ya. Bulan Ramadan, lailah, muncul suasana Ramadan luar biasa. Ya, rame gati ya. Yang pernah sebut ya syahrun yazdadu fihi rizqul mu'min. Bulan Ramadan sine sabda Nabi, rezekine dengan si beriman. Rezeki dengan si beriman. Rezeki dalam arti jasmaniah, itu dengan bedagang, ya. Bilang jejoloh dengan bedagang. Si dagang pun bermacam-macam. Bahkan secara ruhaniah pun rezeki sine, ya rezeki dengan beriman lamun te gawe amaliah sunat leq bulan suci Ramadan, seolah-olah ite gawe perdu leq luar Ramadan. Rezeki ente ini, rezeki dengan si beriman sine. Yang pun Nabi dalam hadis, "Raghima anfu rajulin." Ya, raghima anfu rajulin, ngana nyebut ya, "Dakhala alaihi Ramadan summa salaha." Mare basene cilaka sai-saine. Ketika ne tame bulan suci Ramadan, tame leq bulan suci Ramadan laguq ndeqne manfaatang ye untuk beribadah kepada Allah, sai-saine leq hadis sahih cilaka ye. Sangat cilaka ye lamun ndeqne manfaatang untuk beribadah uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hadis sahih nyebut ya bahwasana Nabi ngenang bersabda, "Raghima anfu rajulin, ya, dakhala ilaihi Ramadan," ngenang nyebut ya, "summa salaha qabla an yaghfiralah." Cilaka ya sampai nengke tanggal 28 Ramadan, ndeq naraq peningkatan-peningkatan ibadah. Ndeqne ibadah, jari cilaka sai-saine tame leq bulan suci Ramadan. Yang pada syahru Ramadan, bulan Ramadan, unzila fihil Quran, tene taoq neturunang Al-Quran. Ya, unzila turunangne Al-Quran. Unzila turun lengan be pertama Quran leq Lauhil Mahfuz, terus tipaq Baitul Izzah, terus tipaq langit dunia, terus tipaq Nabi leq Gua Hira. Angkan simbe ya Quran asli no. Side araq Siti Hafsah no ke. Simbe Quran asli pakai si Mushaf Usmani, ling ulama ne si araqne turunanne si asline si masih leq Lauhil Mahfuz. Nah, asli Quran ini apa arane turunan nyebut ya. Sai tao baca ya, ini selapuq dengan tao baca ya. Sari ini salah si tao baca ya. Leq Lauhil Mahfuz ini adalah tersebut para nabi dan rasul. Ya, para nabi dan rasul sine yang pernah unzila turun maksud tipaq nabi, ndeqne besuara, ndeqne belafat, ndeqne man idgham, ndeqne man araq ikhfa, langsung tumbuh leq zihin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Piran behurup? Nah, waktu ne baca si Nabi, ya, pada awal bacane si Nabi, tulisne Quran leq pelapah-pelapah kurma, leq tulang-tulang. Pada masa Abu Bakar jari khalifah, terjadi perang Yarmuk, lueq sahabat ninggal, usulangne si Umar, suruqne nulis Al-Quran. Apa lengne Abu Bakar ne, la ilah, ndeq ku bani gawe, ya, ngene. Karena ndeq nuah nyuruq si Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Laguq apa leng sahabat Umar, demi Allah, Ini sebuah kebaikan, wahai khalifah. Mun de tedoang ya ngena 70 para hafiz ne mate, ampoq teperang jebak malik mate, bebueq dengan siq apal Quran, bung be nasib dengan mudi. Renunganne siq sahabat Abu Bakar yang pada tanggor Zaid bin Sabit nulis Al-Quran. Laguq ndeq neman masih araq titik-titikne. Masih dongol, masih biasa paparanne ya masih jamaq-jamaq. Nah, baru pada perbaikan, leq masa Ali bin Abi Thalib, murid naran Aswad Duali sina, yang pernah muncul i'rab paran. Araq baris atas fathah, baris bawah kasrah, baris dapen dhammah, baris mate sukun. Mun araq teluq ne leq bawaq ba aran, lamun betul atas nun aran, lamun ngene modelne araq ndaraq teluq ne ha, lamun araq teluq ne kho, lamun araq leq bawaq jim ngene nyebut ya. Leq masa Nabi Abu Bakar ni neman araq masih ne titik-titik ne sine. Ya, lamun nepiaq yang ke ngene leq atasne titik due ta. Lamun leq bawaq ya, lamun telu sa. Mudi-mudi itu penyempurnaan-penyempurnaan ini kitab suci Al-Quran. Yang pernah unzila turunangne ini ampoq disebut oleh Al-Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Jadi waktu turun Al-Quran sini taranin malam Qadar. Lailatul Qadar. Ini sering datang khawatir ketika nyebut Lailatul Qadar, bingung dengan siq mbe Lailatul Qadar, no. Bingung dengan. Araq kadang-kadang dengan Lailatul Qadar sine telalu aneng bangket. Araq jemaah pondok anu bangket. Beti pada mete Lailatul Qadar bangket ke? Leq kebon? Araq dengan Lailatul Qadar sine, delalu tipaq bangket ne. Bareh ketika dendit erat, ngene kain, turut erat no ngene. Hah? Lamun aiq ne belauq, misalne bareh tiba-tiba bedaya yang ngene, ikutin wah ya Lailatul Qadar. Wah dendit ngene ongkune ke. Wah den kita erat, aiq, tode erat. Tode nene erat, ya. Erat aiq leka belauq no, ya, tiba-tiba tulak yang ngene ino Lailatul Qadar. Mun te baca penjelasannya sebenarnya sebuah kata kinayah sebenarnya ya. Masuk kata kinayah sini artinya boleh jadi taun siwah liwat sini lelah idap teteraweh. Males rasan te tadarus, males ite ibadah, tiba-tiba neke bengaq te diri te. Bau si te ndeq tuah ninggalang ya teraweh no. Terasa sekali ya. Ini maksudnya, aiq si turun taek. Sipat aiq no langan atas bebawaq, ndak mungkin dia tengah do mesin kin taek aiq no, aiq bawaq tipaq atas. Laguq sebuah isyarat. Taun siwah liwat mungkin jarang teraweh te. Jarang baca Quran no. Jarang ibadah no. Tiba-tiba nengke wah 28 wah Ramadan sine sun. La ilah, wah bengaq te diri te. Nah, ini wah tanda-tanda malam kemuliaan sine. Kan mudah sulit-sulit tiang ikuti pendapat Imam Ghazali. No. Lailatul Qadar no telu derajat no leng Imam Ghazali. Derajat si pertama, ibadah ite leq magrib, ngene nyebut ya, ndeq? Wah te sembahyang berjamaah, terus te pada makan, nanti ente isya, isya berjamaah, terawih ite, terus baca Quran, sampai jam 10 tindoq ite bareh, waktu sahur, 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 ampoq duras. Mau ite ngene derajat paling rendah. Derajat rendah ini. Laguq lamun te ibadah, leq atas jam 12, jam sekeq, ampun te ibadah, lah ite tindoq ite, mau ite derajat si kedua. Engke mun araq dengan inoh ibadah, nini be mau Lailatul Qadar. Eh? Lailatul Qadar. Si paling tinggi derajat ling Imam Ghazali sine, sehari penuh ya, sampai subuh ne ibadah. Ya kenana hatta matla'il fajr. Laguq syaratne apa? Syaratne sekeq salam. Salamun. Apa ti salamne? Ndaraq rasa dahaga, ndaraq rasa lapar, ndaraq rasa ngantok. Men ngantok masih. Ini hatta matla'il fajr, sampai pajar ibadah. Nu. Kamu ente Lailatul Qadar sine, para hadirin hadirat, turut Nabi ente. Mbe cara Nabi sine, jemaah sekalian, cara Nabi ente sine, bahwa ketika turun Al-Quran sine umur 40 tahun. Nah, ite si hadir saat umur 40 tahun kurangin dunia. Maraq Rasulillah, kurangin dunia nu. Umur 40 tahun, kurangin dunia. Yang pernah paling tidak tahu ta, leng ulama dalam kitab Kasyful Asrar nu mudrikah keseimbangan dunia akhirat. Lamun si bajang-bajang akal hafadah beleqan dunia kance akhirat. Ya, 70% dunia, 30 persen akhirat. Lamun te toaq-toaq ngene paling tidak 50-50. Ya, Rabbana atina fid dunya hasanah, akhirati hasanah. Ngetan Nabi ente, ampeqne mauq Al-Quran sine usiane 40 tahun, mulai ye ngurangin aktivitas keduniaan. Tinggalan de keluarga, tinggalan jual beline. Ya, Nabi ente kan sebiniqane Siti Khadijah seorang pedagang. Mun de pedagang nu, insyaallah, jemaah papon tu mun de pedagang be araq doang belanje nu, ndih. Insyaallah, ya kan? Araq doang wah mun te jadi pedagang sine. Laguq ine kurang ine Rasulullah. Berkhalwat leq Gua Hira. Berkhalwat leq Gua Hira, malam pertama ndeqne man araq. Malam kedua ndeqne man. Leng riwayat malam ke-17. Berdasarkan ini seorang apa, rektor Universitas Madinah sine, Hudari Baikarana berpendapat bahwa Al-Quran turun pertama kali tanggal 17 Ramadan. Lamun dalam riwayat hadis, jangan nyebut ya, apa, Quran turun tanggal 24 Ramadan. Luar biasa Ramadan sine. Selapuq kitab suci turun leq Ramadan, bulan Ramadan. Suhuf Nabi Ibrahim tanggal 1 Ramadan. Taurat Nabi Musa tanggal 6 Ramadan. Ya. Zabur Nabi Daud sine 18 Ramadan dalam riwayat, sedangkan Quran sine ngene tanggal 24 Ramadan. Laguq lamun ngadu ayat faltaqal jam'an, Quran tu turun tanggal 17 Ramadan. Apa tebit hikmah tene, jemaah sekalian? Nabi ente ketika ne ibadah, malam pertama me biasa-biasa. Malam kedua biasa-biasa. Malam ke-17 no ampun meningkat ruh Nabi ente tembus ya tipaq alam malakut. Dalam hadis nyebutnya Siti Aisyah, waktu Nabi ente leq Gua Hira, belit kance Jibril. Kaponglah aku beriah Nabi. Ya. Sering tiang nyampeang ya ngetang si Jibril no. Malaikat. Malaikat sino lengan apa? Lengan cahaya. Si Nabi ente sino basyar manusia. Karena bedaitane artinya jiwa Nabi ente taek tipaq alam insan, dengan alam insan tipaq alam malakut, dengan alam malakut terus ya tipaq alam lahut. Jiwa nu. Kan wajar ketika ne, apa, Rasul, ne ite mete ya si Nabi sino leq akhir-akhir wah stabil ibadah no. Wah stabil ibadah no. Nabi ente hanya Nabi Ibrahim doang. Suhuf Ibrahim sino tanggal 1. Karena Ibrahim sino Khalilullah, sebagai kekasih Allah. Nabi ente sino tanggal 17 Ramadan. Ini carane jemaah sekalian. Cara ente leng hadis na taharrau Lailatul Qadri, daripada pete malam Lailatul Qadar sino dengan cara pensucian diri, pensucian jiwa. Ibadah-ibadah Ramadan kan luar biasa. Salat-salat di luar Ramadan, ndeq tuah gawe sampai 20 rakaat. Ndeq tuah gawe ya. Ya. Ndeq neman bedah tambah malah si tahajud, malah mente tahajud. Ini doang wah tarawihne 23 rakaat, 20 rakaat tarawih, telu witir wah ndeq tuah gawe ya kecuali leq bulan Ramadan. Ini syarat wah cukup nah karangan pensucian jiwa. Jadi jemaah sekalian, ketika tenyebut nuzul Quran, apakah Quran sino ke teterima? Nah, tene ngetang ayat nengenang inna anzalna fi lailatul qadr. Dengan ahli bahasa anzalna ngena Kami telah turunkan, ngadu fi'il madi, Kami telah turunkan Al-Quran, maksudnya lafadzna, teksna. Mun temet Lailatul Qadar no, ndeq tegin mau lafadz lain mah. Wah, bueq lafadz Quran no, siq 30 juz, 114 surat, araqna 6666 ayat, araqna 6236 ayat. Wah, bueq wah. Apa na kita bait? Nah, dua turun pertama teksna, si kedua hikmahna. Nah, hikmahna sini yang penenang, tanazzalul malaikatu warruh, ngadu fi'il mudhari ya tene menanggung hal dan istiqbal. Terus menerus gina turun tono. Yang pada suruh Nabi taharrau Lailatul Qadri. Daripada peta malam Lailatul Qadar. Ndeq nyuruh ita lafadz Quran, ndeq hikmah Al-Quran no. Ada hikmah Al-Quran deh. Apa Quran? Ngeta lamun tengenang Quran, ndara alif lamna bacaan si sempurna. Lamun tengenang Al-Quran, ara alif lamna sesuatu si tabaca berulang-ulang, artinya secara bahasa. Lamun tengenang Quran, memang dia masdar, ini kalimat masdar arana Quran sini, lamun ndara alif lamna bacaan si sempurna artina. Lamun ara alif lamna tengenang Al-Quran, sesuatu si tabaca berulang-ulang. Sedangkan Quran dengan ulama ahli Quran, kalamullah, yaitu firman Allah. Akan sai-sai baca Quran, ia berbicara dengan Allah. Dalam Quran surat Asy-Syu'ara nyebut ya bahwasana apa ngena caranta jemaah sekalian, ma kana li basyarin ayyukallimahullah. Jadi ita sina bicara dengan Allah telu carana. Illa wahyan, pertama dengan melalui wahyu, be wahyu no Quran. Si kedua na sina au min warai hijabin, perantaraan tabir. Nabi Musa, kallamallahu Musa taklima, le Bukit Tursina balik tabir. Nabi balik tabir, sehingga Nabi ngenang, ita pun berbicara dengan Tuhan le balik tabir pada waktu enta pada sembahyang. Yang apa Nabi ngenang as-salat mi'rajul mu'min, sembahyangna mi'rajna dengan si beriman. Mudah-mudahan tetap baca Quran, memahami Quran sino. Ndih, bicara dengan Allah. Neneq ngajak ita bicara dengan si nyadarin Al-Quran. Le antarana tiang apa ranudang waktu enta terawih, bacaan terawih teh. Ndih, waktuna baca alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Apa debit pelajaran tene? Neneq meringatin ita ndak de pada bermegah-megahan. Kamu alhaakumut takatsur, ndak te pada megah-megah. Ya, ndak te pada bermegah-megah dalam hal perhiasan, pakaian segala, nah, ndak bermegah-megah. Kamu tepantu berita pira dengan si apa rana posting-posting diri nara TV petenes ni. Ya, ngadu pakaian-pakaian megah, ya, mobil mewah, tasnya mahal-mahal, selidikin ya. Memang ni alhaakumut takatsur. Si kedua na wal asr. Apa tu wal asri? Tentang masa. Ita hidup araq batasna. Ya, ita sehat araq batasna. Ingetang gatine, ajak ita dialus ya Allah. Wal asr. Si keteluna, wailul likulli humazatil lumazah. Apa maksudnya ne? Neneq balaq ita ndak te pada girang ngumpet, girang nyelaq. Maka mun te baca ya, masih doang ita ngumpet nyelaq mah, ndeq tepaham. Ndeq tebicara dengan Allah. Wailun likulli humazatil lumazah. Lamun baca ayat li ilafi Quraisy, ilafihim rihlatasy syita'i was saif. Tene ibadah ita ketika te pada ibadah no, si te pada sembah no, si epin Ka'bah. Falya'budu رب هذا البيت. Selanjutnya lamun tembaca أرأيت الذي يكذب بالدين. Suruq ne temerhatian siq Allah. Dia kepada pendusta-pendusta agama. Si pendusta agama no, ndeq dengan si geron-geron no, ndeq. Ya, si pendusta agama sino, ndeq dengan si gondrong-gondrong, ndeq. Dengan ayat sino, sai pendusta agama sino, baca lanjutannya, أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام Dengan si ndeq ne peduli leq anak yatim, dengan ndeq ne wah nyadeq dengan miskin makan, pendusta agama. Sekarang kita ngaji اقرأ كتابك ne, tebaca diri te. Baca diri. Eh? Kamu tembaca أرأيت sebenarnya ite nyekenaq diri te. Apakah itu termasuk pendusta agama atau ndeq? Ajakne dialog siq Allah, lamun tesadarin, ya. Ndeq kekurangan-kurangan sekedar te ngapal-ngapal, ya, pahamin. Neneq no ngajak ite pada dialog, lamun te benar-benar nyadarin Al-Quran. Lamun te baca, "Inna a'tainakal kautsar," inget wah kelambi kereng te, kan nikmat Allah. Ya, nikmat Allah. Sangat lueq kehidupan, kesehatan. Sangat lueq nikmat Allah no. Enggak dua suruq nite, "Fasalli li rabbika wanhar." Ke ndaq lupaq pada sembahyang. Bareng ndaq lupaq lun leq bulan Zulhijjah no, ndaq lupaq pada berkurban. Pire korban de tene setiap Zulhijjah? Hah? Pire korban de? Hah? Ngetang kene Nabi, "من وجد ساعة لم يضح فلا يقربن مصلانا." Sai-sai mampu ngorban, laguq ndeq ne mele ngorban, "فلا يقربن مصلانا," ngene, ndaq semel-semel tak tipaq masjid. Laguq ite tepaham, ite ngengkeng doang tak. Hah? Mbe kenane sok de bedoe kepeng sejute. Pire sempil sekian ke? Misal sempil jam 14, pitu, 2 juta, wah kena ite ne. من وجد ساعة. Sisi bedoe kemampuan, ndeq ne mele ngorban, "فلا يقربن مصلانا." Ndaq ke semel-semel tak tipaq masjid no. Laguq ite lelah. Leq bale rekening te puluhan juta. Lah, laguq ngengkenan tak. Ini kena ketidakpahaman. Padahal "Inna a'tainakal kautsar", Neneq nyarite lueq nikmatne, enggak dua perintahne, "Fasalli li rabbika wanhar." Ndaq lupaq sembahyang bareng bekurban. Kan enggak dua yang di sini Neneq. Ya, ndeq ke bilang jete ngorban sekali setahun. Nabi ente sino bilang taun ngorban, 63 usiane sino. Dalam riwayat nyebutnya ketika ne dateng 100 unte ngene. Dateng unte tipaq Nabi, luar biasa mujizat Nabi. Dateng-dateng tipaq Nabi, rebaqang di unte. Rebaqang ne diriqne, sadeqne Nabi belong ne. Mujizat Nabi. Ite kan kadang-kadang sampi telima ni paling deh, si beleq-beleq ngepung ye beruq ne rebaq. Lamun unte ne paleq Nabi ente riwayat, tengah depan Nabi ente rebaqang ne diriqne, balap-balapan ne tegorok siq Nabi. Dengan riwayatne 63 gorokne siq Nabi, tene langsung ye jeraq, langsung sadeqne lanjutang ye siq Ali bin Abi Thalib. Lanjutangne ye 63. Maka ulama bait ye, seolah-olah Nabi ngenang 63 usiane, kan Nabi ente setiap taun ne bekurban. Setiap taun ne bekurban. Ye kenane, "Inna a'tainakal kautsar." Sadeqku ide pade nikmat siq lueq. Jeng kapal itu bahkan pecat-pecat nah baca ye deh. Ya. Takasur sampai tabbat yada Abi Lahab. Ya, tabbat yada Abi Lahab sine ba. Ini kedakaq tengene nuzul sine ba. Kedakaq tetep ngaji petunjuk no lengan Allah. Buktine Abu Lahab no paman Nabi. Paman Nabi, dakwahangne, dakwahin siq Nabi. Laguq benar Al-Quran, "May yahdillah fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah." Sai-sai wah tesare petunjuk siq Allah, ndeq naraq kekuatan bu nyesetang ye. Sai-sai wah tesesetang siq Allah, ndeq naraq kekuatan bu nyadeq ye petunjuk. Bahkan Abu Lahab ne paman Nabi. Ya, paman Nabi laguq ndeq nemu petunjuk lengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sebuah pelajaran. Mudah-mudahan ketika nuzul Quran, sebenarnya Quran sino tebaca, tepada kaji diri ta. Cukup tena Iqra, baca. Alhamdulillah, mun tiang kita jemaah Papondong, wah, pinter bebaca, wah, ndih. Salah satuna sino, begaq, wah, bija jarina tipa-tipa luar sekolah. Ya, berarti wah ada kemajuan. Iqra, baca. Pentingnya pengetahuan. Ndeq ne sembahyang, sune baca pertama kali. Iqra, baca. Ya, sune baca. Dua tebaca, baca si tertulis, kanca baca si ndeq ne tertulis. Tiang tetep tiang baca. Kata syukur jemaah sekalian, lengan tiang beci, tiang girang baca. Baik ngaji ke sampai nengka girang bebaca. Karena dengan ayat sini, ya, Iqra, baca. Dengan sebab membaca sini, jawabannya le ayat kelima, allamal insan ma lam ya'lam. Tiang syukur rubin kembang kerang masih dah kena tiang, alhamdulillah. Araq masih kemajuan kan, Iqra baca lueq wah ya, apa arana berkembang. Laguq masih dineman bau dait kembang kerang daya masih. Kembang daya no, balina biasa-biasa lu S2 doang anak jarina. Dengan tuan gula gendeng, laguq la ilaha illallah. S2 doang. Ya, patut tetiru sino. Semakin tinggi pengetahuan kan semakin luar biasa. Ya, itu. Jadi luar biasa, makanya patut tetiru no. Ndih. Ino jadi balina biasa-biasa, dengan tuanna gula gendeng, laguq anakna paling tidak wah MPd S2 wah. Iqra. Baca. Lamun kembang kerang angkat telu gana S2 nah. Lamun le baginya kara doktor nah. Ya, masih ada doktor nah. Bahkan ada sampai apa ada beasiswa le Australia, bahkan ke tugas le kayangan. Mau ya beasiswa Australia macam, ya baginya ke sini, pira gelar nah. Araq masih dah sini. Luar biasa, Iqra ini luar biasa. Berhasil kita ketika tenuzul Quran untuk kepada amalan, terutama Iqra jawabannya di ayat kelima, allamal insan ma lam ya'lam. Tak ada jemaah pondong deh. Ya, jadi kanak-kanak no si alumni, angkang wanek masih penutupan Lirboyo. Ya, jadi ule-ule ya apa nang usul ya nyusun kitab. Kitab nahu lah. Ha, kitab nahu susun. Sudah kata pengantar. Ya, tiang mutalaahang jero ya. Ya, bagus. Satu sisi pakai harkat, satu sisi pakai gundul. Nah, ini bagus kan? Terang gundul dalam baris nah. Nah, ini si apa, Ali Wajdi ini bikin kan beberapa temannya dia nyusun kitab nahu lah. Maka langsung tak apresiasi, langsung lun le diniyah, kelas-kelas seki mulai ia tegadu kitab alat nahu ju. Ya, paling tidak muroji ne, tiang kita beberapa literatur ne kaduna. Ini luar biasa apresiasi. Tiang sebenarnya langan lain yang berminat untuk nyusun-nyusun ini, yo, semacam-macam ilmu lah. Laguq waktu no masih. Ya. Ternyata generasi no, ya, wah araq nyusun karengan gini nyetak, ya. Tene muncul Lirboyo. Ya, mudah-mudahan setelah tersampiang jemaah dengan apa namanya Situbondo, termasuk Sadan Ilyas. Sadan Ilyas kan de Tebu Ireng Jombang, ya. Udah jadi dengan Tambak Beras, ya. Beberapa alumni sini. Ini sebuah keberhasilan, ya. Angkan ba, alhamdulillah, mana penutupan ada gairah. Sampai antara gairah kanak-kanak metode caranya beda kan. Kita hanya masih ceramah, ya masih ada musyawarah dan sebagainya. Nah, ini perlu Iqra baca sebagai perbandingan deh. Mudah-mudahan tene sekalian te pada ita si kurang pendidikan sina, generasi-generasi ente sina ndak ndekne berpendidikan. Berhasil aran ita nuzul Quran. Karena Quran sendiri Iqra pertama sini perintah amar aran. Bacalah. So ita baca, ya. Baca si tertulis, maupun tembaca sindeqne tertulis. Tiang terus terang bebaca tertulis girang, terus tiang baca sindeq tertulis terus tiang hampir seluruh wilayah tiang muzakarah no butang baca ya. Sifat-sifat jamaah segalana butang bandingang ya. Nggih. Bau tiang bandingan sifat-sifat atau apa na, artinya ada perbandingan. Baca sifat masing-masing. Di beberapa tempat yang baca. Kadang-kadang apa arana tata krama, tata apa na, napa, araq perbedaan-perbedaan. Ini baca. Karena iqra, baca. Ini mudah-mudahan tene, ya, kita terus lanjutang, ya. Generasi-generasi ente sigin datengna, na pada lebih lengan ita. Nah, unzila fihil Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Nah, ini ingetan selapuq ta hudan linnas ni petunjuk leq manusia. Tiang je biasa-biasa, tiang biasa contoh. Leq puasa no, kan suruqne ite ngedu Quran. Rubin tene leq jamaah Papondong, lamun de makan sahur, piran de mangan sahur? Hah? Ini maksud. Lamun de bebuka, piran de bebuka? Hah? Ide ngedu jadwal atau ngedu Quran? Hah? Selalu ini. Ini selalu tanuang ya. Jadwal atau Al-Quran. Kadunda. Yang mutang kita jadwalnya araq kekeliruan di jam. Beberapa hari terang ya. Laguq tiang berpendapat dengan nengkene la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Mohon maaf, ndeqne matene buta, laguq atene buta. Andekan jam 5, ne jamne, leke sumtu araq kena terang, jadwal dang kita, nah. Ndeqne kita alam. Ndeqne kita alam. Juru binan tege terang, wah meli ngebang, masya Allah. Beto Al-Quran. Ya, Al-Quran na atimmus siyam ilal lail. Jadwal no ngikuti Al-Quran. Ndeqne Quran ngikuti jadwal, salah. Ya, ndeq jadwal no ngikuti si Quran. Jadwalne harus ngikuti Quran, ndeqne Quran ngikuti jadwal. Atimmus siyam ilal lail. Sempurnayang puasa no sampai lail peteng. Lailne peteng. Ya. Angkan tiang laila. Di luar Jawa-Jawa ini wah ini. Jadi anu ana apa na ayat Al-Baqarah sini pertama tentang mangasur kulu wasyrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyad minal khaitil aswadi minal fajri. Dengan hanya fajri doang berari. Padahal ya bada makan sahur dengan tengah malam sampai fajar. Boleh jadi terlambat tidur, silakan masih niman fajar, silakan makan sahur. Laguq nanti fajar. Kulu sini lu ulama pekis tengah malam. Sesi mangan sahur jam 11 nengke jam pira ini. Masih jam sekendiq dah mangan sahur arana. Makan sahur no tengah malam dengan mulai batasnya sampai fajar. Kanggo mun temah-mah dengan mualaf, kadang-kadang 5 menit nimsak, silahkan. Laguq lamun ite lailah. Ya. Yang pokoknya secara anu di sini jarang dengan lapar sehingga jarang dengan bersedekah. Tujuan puasa ake tolak lapar, ngene idap ne lapar ne ake ta pada jadi dermawan, ake ta pada peduli leq dengan si kekurangan. Laguq nengketang istilahang ya, makan sahurne waktu subuh, bebukane waktu asar, ndara lelahne dengan. Ndara lelahne. Ya, sering teh nyeritang, dia kan nak nang Almanan jarang ngadu ya. Ya, tiang waktu tiang sekolah masih leq Mataram, ya, tiang sekolah leq Mataram, tiang tipaq Masjid At-Taqwa Mataram, sembahyang maghrib, tiba-tiba gini sia, Tuan Guru Mustafa Gunung Sari ngaji. Enggak dua ingetan tiang pengajian sebut dengan tuan tiang itu. Ya. Apa ngene nyebut ya? Waktu kami bebuka leq gubernuran, esaq-esaq ne beli nolak Datuk Manan aran. Ndaraq berani ne. Peteng wah ngene. Tao deke peteng. Jibril dia tao telep jelo. Ndeq de tao telep jelo. Sebab kena ya. Sesaq, yang kedua, kata-kata nikah, ye tao nerjemahang ye. Ye ngatan nikah no beronjuk. Ndaraq no arti nikah kecuali ye. Gaduh ni ngetang tiang lah. Kan ini perlu sosialisasi tentang ini, ya maksimal ini. Memang kanggo ya jam apa, jam 3, jam 4, sok ndaq jam 5 kan wah subuh mandi. Kanggo doang. Laguq itean ake temerasa lapar, lelah, ini memang berkah sok ndaq ndeq pada makan sahur. Termasuk bebuka balapan, la ilaha illallah, ya, tabah-tabah. Nah, ya, pira jam, 13 jam tenahan lapar, tiba-tiba ada semenit nyedaq ya, la ilaha. Luar biasa. Wah, tiang lalu bejemput tipe bil, tama leq apa aranne, leq Alfamart, Bro, nang Allah langsung ngene, la ilaha illallah. Dengan tanpa ilmu. Terang. Ya, terang masih. Nah, ini apa maksudnya? Kan Quran petunjuk. Quran atimmus shiyama ilal lail. Sempurnayang puasano sampai peteng. Kan itene, ite nurut jadwal atau Al-Quran? Eh? Lamun memang peteng ya silakan benar deh. Mungkin jadwalno ya laguq ni naraq, mentang kita pertama fatwa ulama, ijma nyuruh ite kan, si kedua sine, den wah suatu saat misal kumpulan dengan, ke ini beda kan posisi matahari tengah Ka'bah, silakan atur ke molah ite. Ini kan jarang ya. Ya, jarang gati. Mentang kita nengke sebenarnya jam 6.25 menit wah peteng wah ya. Mun jam 6 sinengke masih benar. Coba deh kita. Coba deh kita. Ya gawe ente ngaji Quran, ya nuzul Quran sini, petunjuk Al-Quran. Apa tangan yang dah lebihin 5 menit sini, paling kita pada kan dia kan dah baca-baca. Ya, apa paling dah. Hadis sina takjil putu takhir sahur, dua hal berbeda pekerjaannya. Bebuka kanca mangan sahur, Nabi jelasang ya, ne waktu bebuka, ne waktu mangan sahur kan takhirina baitna akhir-akhirnya sebuah kekeliruan. Hanya penjelasan Nabi, ne waktu nda pada buka, ne waktu nda pada makan sahur. Nah, kan ini mau nyebut Quran, no, silahkan nda pada nunjukkan Quran, sono wah peteng ndaraq masalah. Laguq ndaq ke sampai misalnya sampai jam 7 dah buka berketerlaluan, kurang bagus sini ndih. Nah, ini jadi kajian tentang apa? Hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Nah, di akhir ayatnya, tanda walitukmilul iddah walitukabbirullaha ala ma hadakum. Ya, artinya lamun sempurna jemaah. Nah, ini ada perbedaan ngene nyebut ndih. Ya, Muhammadiyah no wah tetepangna tanggal 21 jelo Jumat. Ya. Laguq pemerintah masih perkiraannya kemungkinan dia jelo Sabtu tanggal 22. Mulai tiang baca surat kabar bermasalah le Jawa. Mele Muhammadiyah untuk lapangan laguq pemerintah bala. Jadi masalah. Gin hari raya. Payu salah ngaran je media-media ini kasih pro Muhammadiyah no. Ini intoleran ngene. Sini ada pro no apa kan angkuh lalu dia mele pemerintah ngene juga kan. Mun dia mele pemerintah ndak gaduh ngene. Salah kena payu ya. Ya. Nah, tentuangnya wah. Tene pentingnya pada astronomi sini. Muhammadiyah no wah wujud hilal aranne. Wah araq hilal ufuk laguq ndeq neman gitaq ya si mata kepala. Ya, wujud hilal aranne. Muhammadiyah no wah araq hilal tanggal sekeq no, laguq ndeq neman penggitan. Yang nengadu teropong neman penggitan. Cuma di Timur Tengah, nah, sebagian Timur Tengah, Uni Emirat Arab, Qatar, ya leq jelo Jumat atau hari raya. Nah. Laguq saya bagian Asia, ndeq neman masih ngene. Posisinya beda ya jemaah sekalian. Ya. Beda gatine. Padahal pada ilmu astronomi. Inilah manusia yang saya nyampe yang dalam Lajnah Daimah li Buhusil Ilmiah, fatwa ulama. No ngenang jadwalnya ijtihadiyah. Boleh benar, boleh salah. Sai-sai maran jadwal tu mutlak kebenarannya yang ganti agamanya. Ini dalam fatwa Lajnah Daimah li Buhusil Ilmiah. Yang ganti agama ni pada benar jadwal. Mutlak kebenarannya. Memang secara astronomi bara beruq no beda ya. Ya pe Muhammadiyah no wah tetepangna ya leq Jumat, laguq ite jemaat leq Kemis malam ino langsung ya ngumbe arane ru'yatul hilal Menteri Agama. Nggih, laguq ite ngikuti pemerintah dalam artian apa? Dalam artian te lina hisab, nah hisabne sine benar hitungan jemaq ne buktiang. Mare tiang nyeritang ide mun tiang ngaji sino kan, tiang ngadu jadwal bebuka, laguq lamun masih benar, ndeq tiang bebuka. Berarti araq kesalahan leq jamne sino. Laguq lamun peteng, balaka sumtu, apa gawen te bedoa ngenang, Allahumma laka sumtu. Laguq ndeq neman araq waktune. Apa gawen te bedoa ngenang, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla syai'in an taghfirali. Ndeq man araq waktune. Ini masalahne. Nggih. Ya kumbe nampa terserah nganu ya jemaah sekalian. Karena kajian fikih ne enggak dua ne rukun puasa. Pertama berniat pada waktu malam, si kedua ne tahan diri lengan terbit fajar sampai tenggelam matahari. Enggak ne rukun puasa ne. Mun salah, batal puasa ente ndaraq kenene. Ndaraq kenene sino. Masa ite betahan 13 jam, araq 2 menit nyadaq ya la ilaha illallah. Araq 2 menit nyadaq ya. Masa ite tahan gen lebih ini ya. La yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Laguq lamun pas jam 6.12 peteng ya silahkan lah kasih untuk. Laguq lamun jam 6.12 masih nyaman peteng ya araq keliru ne. Pasti keliru. Yang benar adalah jadwal ngikuti Al-Quran, ndak na Al-Quran ngikuti jadwal. Selanjutnya tene pertama litukmil iddah sine. Nah, informasi insyaallah leq Kemis tene masih secara ilmu astronomi ini terjadi gerhana. Gina gerhana matahari sekitar jam 9-an, nggih. Jadi kita silakan te sembahyang, nggih. Mun ndeq de berjemaah silakan ya sesa muakkad ne sino te pade berjemaah. Ndak lupa ya sembahyang gerhana matahari kanca sembahyang gerhana bulan. Ya. Jadi mun araq gerhana saq te kumpul kena sibuk atau mungkin besi tindoq jam ini apa? Te sesa te dua sina silakan sembahyang gerhana. Nah, dia tetap jari laun karena apa arane rukune bi sembahyang biasa kan rukune sekali. Ini rukune dua kali. Mun dia tah biasa gawe ya bareh keliru ite. Ya, dua kali ruku, dua kali i'tidalne. Kalau mun sembahyang biasa enggak sekali rukune. Berharap tene jemaah ba sisi biasa jauh sembahyang kena biasa gawe ya. Ini jemaah terjadi gerhana matahari leq jelo Kemis ne nyebut ya. Nggih. Jadi ini ba bareng-bareng tene ya. Amun debu berjamaah mara ba sesi beru ne ba silahkan te pada sembahyang leq bale. So hendak dia pada gawe sembahyang gerhana sino. Nggih. Dan yang kepada gerhana ndak terkaitan ke kematian dengan Nabi ente sino. Yang ndak ada kaitan dengan ini semata-mata kekuasaan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maka suruhnya ndak lupa bersembahyang pada bersedekah. Selanjutnya pesan tendah ndak lupa zakat fitrah dah. Nggih. Zakat fitrah no tene dan ceritaang ide lamun le dengan tuan lamun berkhutbah mun mulai baca hadis zakatul fitri, ngene nyebut ya zakatul fitri ya, zakat fitrah sino sahru Ramadan ngene nyebut ya. Bulan puasa ente sino ngene muallakun baina samai wal ar illa bi zakatil fitri. Puasa Ramadan te sino masih ndeq teman terima ngene selama ndeq teman selesaiang zakat fitrahne. Lah mun beli berkhutbah tiang beci-beci mun baca nangis no. Mungkin gambaran lueq dengan ngelengah zakat fitrah. Ampun nangis. Mun beli akhir khutbah ya baca nah hadis no, bueq dengan butuh beselaman. Tiba nangis baca hadis yang nang syahru Ramadan muallakun baina samai wal ardi illa bi zakatil fitri. Puasa Ramadan te sino masih ndeq neman bu sampe selama ndeq te pada sugulang zakat fitrahne. Mun ndeq bezakat fitrahne ba ndaq ke don beras-beras sare de sipaq kades laun. Nggih. Laguq mun sare sipaq kades, mun bagus, bagus hana. Kira-kira bagus beras Pak Kades. Sekedar-kedar deh. Terus side mun ndeq bezakat fitrah no, ndaq nasi gutu-gutuan. Ailah, si super mun teberkat. Petane si anu ngetang, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Lamun tebesade sine si bagus. Ya, si bagus sepete. Ini, ndi, zakat fitrah. Nah, tene besarane sine, dalam keterangan hadis Abu Khudri dan sahabat sine, apa ngene? Leq masa Nabi kami bezakat soq, ngene nyebut ya, soq Madinah sine 3,5 kilo. Telu seperapat. Tiba-tiba dateng Muawiyah bin Abu Sufyan jadi khalifah, ngene. Sampai leq Madinah, ye berkhutbah. Suruqne dengan nyugulang fitrah soq masih ndah. Laguq soqne beciqan Mesir. Ukurne terjemahanne sine sekitar 2,5 kilo. 2,5 kilo. Laguq apa Said Al-Khudri, kami nyugulang zakat fitrah sine meresiq lengan Nabi. Lueq dengan nurut Muawiyah bin Abi Sufyan. Enggak dua besaran zakat fitrah kanggo tekadu 2,5 kilo atau 3 kilo seperempat. Kedua-duane bau tekadu, laguq si lebih utama apa si dateng lengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa si dateng lengan Nabi, ini 3 kilo seperempat. Nah, ndih. Nah, terus malemne sine silakan pada takbiran, ya, silakan pada takbiran. Apa nane Quran, "Walitukmilul iddah walitukabbirullaha ala ma hadakum." Lamun sempurna jemaah 30 jelo atau sebulan bulan Ramadan sine, silahkan pada takbiran. Suahane sine mere-mere jemaah no, nah, tek hari raya, ndak lupa makan sedikit, ne kan, ampoq tek pada hari raya. Leng Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, taoqne bagus, taoq te hari raya leq masjid. Nah, dah, leq masjid. Araq dengan leq lapangan ngene, ittiba kepada Nabi ngene, leng ulama Syafi'i sine rudda, pendapat ini tertolak. Nabi nteleq ampoqne hari raya leq lapangan sine, karena masjidne kekecilan. Lamun te pepondong neke wah belante, wah ndih. Pondok lu cukup pide hari raya teneh. Nah, ya, cara Syafi'i ini lamun nda cukup, leng Imam Syafi'i, ndeq naraq alasan nda behari raya leq lapangan. Laguq lamun ndeq cukup, nah ini dengan Syafi'i merabasa nekeno fleksibel ngene ndih. Dengan Syafi'i ini lamun ndeq da mampu ngene, ndeq da menampung masjid da, misal masjid da sine nggak satak lueqne pene cukup, tiba-tiba lueq pendudukne sine 600 bebeludak ya. Darah mere PKB. PKB dah. Ai nah, zaman Pak Harto doang ya, ndih KB. Ya. PKB, laguq men PKB no araq leq nyuruq dalam PKB. Ye doang pitu anak nah. Salah suruq si datu no lah. Ketika ne sosialisasi KB no, langsung beketuan, "Ibu, ide pira anak dah?" Pitu. Urung dengan. Petugasne suruq si sekeq, si due anakne, mun masalah KB. Ndaq ke si 10 anakne pada salah ino. Ya, keliru jarine. Ya. Maka lamun lueq ke anak sine jemaah sekalian deh, mun lueq sine dengan Syafi'i, bau dah leq tempat lain. Selanjutnya setelah jemaah pada hari raya, ndak lupa pada apa arane sareng maaf memaaf, nah, dengan cara berjabatan tangan. Ya. Berjabatan tangan, ya meme kance meme, nine kance nine, meme kance nine. Dalam kitab hadis Bukhari, Adabul Mufrad arane, apa ngene, Nabi ente dateng leq Madinah, lita'khudha biyadi. Ih, balapan yang ngembit iman Nabi ente si dengan nine Madinah. Eh, macem manggun. Ini kadune si ulama, dia dong ngumbe. Ini kitab hadis Bukhari nih. Kitab Adabul Mufrad. Eh, enti dia dong ngumbe. Ya, demen enti iman Nabi ente. Bahkan dalam keterangan dah nyebut ya, waktu ne baiat, baiatun nisa, Ummi Atiyah, kami lengan dalem, Nabi lengan luar, na famadatna aidina, enti kami iman Nabi. Langsung kami kena Allahumma asyhadu, kami bersaksi engkau adalah sebagai Nabi. Ye kene baiatun nisa. Berbaiat kance Nabi ente dengan nine, aranne baiatun nisa. Entiqne iman Nabi ente. Kalamun ndeq berjabatan tangan, lengan hadis ina ma min muslimaini yaltaqiyan, fayatasofahani ngene. Syaratne ampoqne teampun dosa ente no, yatasofahani. Pahami zahir hadisne, ma min muslimaini, seisi due dengan Islam, yaltaqiyani bedait. Fayatasofahani, due-duene berjabatan tangan nyebut ya, illa ghufira lahuma qabla ayyatafarraqa. Tampun dosane sine berpisah. Syaratne yatasofahan. Berjabatan tangan ngene hadis zahirne. Belamun ndeq berjabatan tangan, bendeqne ayyaghfir lahuma qabla ayyatafarraqa sine. Laguq lamun dah khawatir, ya, muncul keinginan-keinginan, ba lapis. Lamun sanget, nah, beruq, nah, dakaq ndeq dijabatan tangan, lamun bersangetan. Alhamdulillah, ndeq. Ndak lupa jemaah terus, you know, saling maaf-maafang. Ini pesan setelah sine, jemaah sekalian, ndak lupa pada lalo ziarah, ya. Ziarah kubur, no jarang itu pada ndeq. Ha, mun ndeqne bulan, mun ndeqne Idul Fitri Adha, ndeq te pada ziarah. Kan sunnah Nabi sine, dalam kitab Fiqh Sunnah juz keempat, ne nyebut ya, Siti Aisyah bercerita setiap giliran laku Nabi selalu ne ziarah tipaq kubur Baqi. Setiap gantian Siti Aisyah. Setiap gantian, nah, selalu Nabi berziarah tipaq kubur Baqi. Lamun ite lah ilah. Mun ndeqne, apalagi mun ndeq teziarah jemaah leq bulan apa dah, Idul Fitri bepiran teziarah. Kelueq teninggalang sunnah. Nuh. Ya, lueq teninggalang cara si gawene si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya setelah sine ndak lupa jemaah pada puasa 6 jelo. Nah, jadi wah ini. Ya, puasa ubin waktu tiang nuzul leq Kembang Kerang, biasa Kembang Kerang, araq istilahne, araq aranne mun puasa jemaah 6 jelo ne puasa kiai aran. Araq santri, araq kiai aran Kembang Kerang aneh. Angkaq rubin tiang maulid pesen tiang dah ya. Karena kira begawe pada tiang jemaah selama ndeq neman tanggal 8 Syawal, ndak man begawe lin tiang no, ya. Ndak man begawe. Parang kerang begawe Kembang Kerang. Begawe. Ya. Enggak-enggakne jelaq begawe, Ramadan jelaq begawe. Waktu tiang nuzul pesen tiang ya. Ndih, ndak begawe jemaah nemu dengan puasa. No karena bareh mun jelaq puasa Syawal, jelaq ilu puasa-puasa si lain, ya. Jelaq inget puasa-puasa si lain sine. Karena tiang berharap leq ite tene selapuq te si mampu puasa jemaah ndak lupa puasa 6 jelo leq bulan Syawal. Man shoma Ramadan summa itba'ahu sittan min Syawal, faka'annama shoma dahar. Sisi wah puasa bulan Ramadan, lanjutan puasa 6 jelo leq bulan Syawal, seolah-olah ia berpuasa setahun. Ini ndak lupa. Ndih, di puasane tutup ya si Lebaran Topat. Kira Topat. Nah, penting ini. Lebaran Topat ini dalam sejarah enggak-enggak naraq Lombok kance Jawa Madura. Ndaraq ini. Perlu tetradisian, tradisi bagus. Sebagai bentuk syukur ta, walitukmilul iddah, walitukabbirullaha ala ma hadakum, wala'allakum tashkurun. Sebagai bentuk rasa syukur ta, mau ita pada puasa sunat 6 jelo leq bulan Syawal. Ndih, enggak-enggak ne wah jari nuzul Quran no. Semaiq ne wah ini, ya, wah. Jam pire wah ne? Wah jam 10 lebih 15 menit wah ini. Ndih, ya wah jari kegiatan nuzul Al-Quran. Mudah-mudahan ya sekalian te si hadir saat sine, ya ketika nuzul Quran sine ngetang Nabi dalam hadis, "Addibu auladakum bisalas." Daripada didik anak jarinte dengan telu, pertama, hubba nabiyikum julu. Pertama, ngumbe carante kene cinta leq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenalang ya, melalui RA pot-pot sine ndih. Nah, si keduene sine hubba ahli. Nah, demen leq keluarga. Ya, demen cinta leq keluarga. Nah, si ketelune sine wa tilawatil Quran. Ne gemar membaca Al-Quran. Kenalang ya leq Al-Quran no. Ndih. Ini jadi mudah-mudahan mergirang te lah kan. Yang girang masih lagu agolne kurang kali menu leq gurune ndeq ne ajar tagol leq ndeq. Ngaji ngesok tau biasa-biasa nengke ceket-ceket agolne. Laguq tiang berharap ya agol sine, mun te sembahyang no ndaq temere dengan Kristen no tiang. Nyanyi tiang arani ni agol bareh dengan jera sembahyang ndeq nengenang makna ayatne bagus. Kadang-kadang suarane teringan te doang kurang manfaat. Ya, kurang manfaat. Kadang-kadang dengan kurang merhatiang apal Quran, laguq pekih kurangan di dalam hafal bahaya. Karena dengan sejari imam sini syaratnya paham hukum-hukum agama. Ya, paham hukum-hukum agama sih penting. Memang salah satu syaratnya memang kuat hafalan. Ya, laguq nengke kadang-kadang si bagus no, sehingga lueq dengan tiang dengar sungguh-sungguh lah demen te sembahyang masjid te bagus agolne, agolne gitaq ne berarti keindahan te ndeq ne paham, ndeq ne paham sine baca ne bahaya masing-masing. Ya, ini mudah-mudahan ne bagus tahsin Quran ne paham ite apa sine baca ne mara Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi ente sine kan mun araq ayat, ayat apa? Ayat rahmat mentelah. Naraq ayat azab mentelah. Ya kumbe na ayat azab sine mentelah, ya berlindung kepada Allah. Ya kumbe na ampe ayat rahmat ne mentelah, ya ngendeng nikmatan tipaq Allah. Ini ya. Jadi kadang-kadang kalah dengan si ngerti hukum, si belajar hukum no kance si agolne doang bagus. Kira-kira juga apa pondong, si mbe petan si bagus agolne atau si ngerti hukumne? Hah? Mun de meta agol ja dene laku si toaq-toaq. Ndara to beragol ini. Ndih, ndara to ngagolang baca Quran no. Ha, si beci-beci bareh. Si beci-beci no, dia tahu hukum. Ini masalah. Ya, ini masalah ini. Mudah-mudahan ketika anak bagus tahsin, tahu hukum-hukum lengan ibadah sembahyang. No, ndih, mudah-mudahan jemaah sekalian, nah, masih kesempatan tekarang dua kelem, silahkan tepada berusaha tingkatang ibadah tetipa Allah untuk tepada raih malam Lailatul Qadar. Secara hakikatnya sebenarnya Lailatul Qadar sini tadi ada ke kadar penutup tiang ini. Tadi orang kadar penentuan. Kadar sini penentuan. Nabi entan Lailatul Qadar penentuan saat neturunina pun jadi nabi. Saat sini tipe alam malakut. Penentuan ini. Ya. Jadi mun ndeq tanu sini bersia-sia umur teh. Lamun ndeq tagin raih Lailatul Qadar sino. Contohangne carane si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masih waktu nengke tanggal 22. Nah, jemali tanggal 29. Ni suk temete ya si ganjil ganjil tau. Nah, mudah-mudahan keba nggak newah tiang sampeang kahiti kajian nuzul Quran teh, ya. Demikian, kurang lebihnya tiang mohon maaf. Tiang akhiri, hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.